Ja błagam, chciej być stale przy mnie, we snach mnie chowa. Chciej, ja błagam, chciej rozpalać oczy przez mrok mnie. Czasem bywam niczym sztorm, fale brzegi rwą. Ty to możesz wstrzymać, więc błagam cię, chciej. Ja błagam, chciej. Ja błagam, chciej. Jest błagam, chciej być moją drogą. Bez nas mnie chować. Czasem bywam niczym sztorm, fale brzegi rwą. Ty to możesz trzymać, więc błagam cię. Marek, jeszcze sobie chwilę pooddychaj. Justyna przejmie inicjatywę. Kogo byś zabrała? Kubę czy Justynę? Kuba, było nieczysto na początku. Mocno zraniło to moje ucho, ale potem już jakoś wyrównałeś tę sytuację. Natomiast Justyna śpiewała cały czas czysto. Masz kawał głosu, mocny ten głos, ciągnie się i ciągnie i wiesz, ma dużą siłę. Kuba, ty jesteś bardzo młody, fajny masz głos, ale jak gdyby dojrzałością emocjonalną w tej piosence i rządziła tutaj trochę Justyna. I to było widać, że ty jak gdyby ogarnęłaś go na tej scenie. Pomogłaś mu zaśpiewać świetnie ten duet. Masz kawał głosu i fajnie wyglądasz. Zobacz, dziewczyny tutaj oszalały, jak wyszedłeś. I, to, no, i nadal tak jest. Kuba, jeszcze oprócz tego, że było troszkę nieczysto na początku, niestety nie zrozumiałam w ogóle ani słowa z pierwszej zwrotki. Justyna, ja, dla mnie jesteś genialna, wspaniała, twój głos mnie po prostu rozwala i przepraszam, no Kuba, Kuba do roboty, Justyna dalej. Dziękuję. Tak by było, gdyby to Maria wybierała. A gdyby wybierali dżentelmeni, to powiedzieliby? No gdyby wybierali dżentelmeni, to by wybrali kobietę. Ale że wybieramy my, chamy, to nam się trochę uleje. Nie, nie, nie. Uleje ani się chamy, to. Ani nie wybieracie. Doradzajcie. Baron, dziękuję bardzo. Baron, kocham cię. Weź go nie kochaj, chłopak. Powiem jak szczerze brata. I krótko. Wydaje mi się, że w mojej opinii, osobistej, subiektywnej, że Justyna jeszcze dużo więcej może pokazać, niż pokazała w tej piosence. Czy to jest dwugłos, czy Tomasz ma jeszcze... Ja mówię za siebie. Ale też i za mnie, bo to jest absolutny dwugłos. Znaczy absolutny. Świetnie śpiewasz, Kuba, ale dzisiaj ciekawsza i dźwiękowo, i scenicznie była Justyna. Dziękuję. Ale Marek zrobi na przekór, no! Ani na tak, ani na nie jeszcze się nie nastawiajcie. Bądźcie czujni, bo on lubi mieć swoje zdanie. Proszę bardzo, Marek. Kuba ma taki dziwny urok, któremu kobiety po prostu sprzyjają. Tak będzie ładnie. Fajny, ciekawy głos, ale bardzo mało doświadczenia. Rzeczywiście było widać, jak prowadzi cię na sznurku. Ta niewinna mała Justynka
skradała się jak kot. Ty tam dreptałeś jakoś fajnie, starałeś się, ale ona cię złowiła. Kuba, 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 Kuba. Zabieram Justynę. Oto zwycięzczyni bitwy.